Saat sedang mengecek pohon pisang, Tung Tung Sahur tidak sengaja bertemu dengan balerina Capuchina di kebun pisang. Mereka saling menatap seakan tumbuh rasa cinta. Lalu Tung Tung Sahur melanjutkan perjalanan sambil ngobrol santai dengan balerina Capuchina. Lalu tralalelo tralala, "Woi, tuh pacar gua. Awas lu, Tung Tung Sahur. Woi, kalian ngapain di kebun pisangku? Awas kamu ya. Gua kejar kalian. Ayo, mau kemana Lari! kamu? Ballerina! Tolong, ada Udin Dindun.